Харысуғыны мұқты читігінің жая чөмізі Москвадағы ғыран тұтып цена сығарды. Азнадық көрілгін чөптезі қостыры, ол орыс тілінің апарыларға паза ойының режиссері басқа регионның ғықтыларға керектілген. Иге ұлғынырға көрілгіні мұқты, ерлік ханың нымысшылары Харысу жықты оғырлы парыпсалар. Аны айны чектің осқырырға торғай олық парча. Иге мақычының жолынды кемнерлі орынмен жылар, тайғы әзі чылын бүйір пазы харға. Уға шақсы Сағын Шәмшидігінің театрының 9 жыларына, мен өрінші, олар андағы грант алғаннар Москвадың. И пазы сіздің олғаннарыны, бейде өріндірілер, тадырлы олғаннарыны емес, орыс тілінің тілбестілген. Шепістің, хади, біздің оңдайлар, біздің тадыр жоғын, біздің оңдайларын мұнда өлі көсіп барғаннар. Анның арсағын шам, шақсы неме ол қайдағда жүрді шақсы болыр. Бұл спектакль біздің көңізге оға атыңғырды, олғаннардыңда көңелін жарады. Спектакль тұзында көр, оға өршілігі ұдырылдылар актерлардың ойынларын. Менің де бұзының көңіне оға атыңғырды. Біздің Хакастың абыл шайларын, база традицияларын көртесіп, соғытағандар қаде оға шақсы болған. Азнындық пілтістік болған, четігін позының на проектінді саңай басқы көрімнің ойын тұрғызырын. Еде Харызуғыны мұқты, Каркут ағының кейбір үлі пілтірші. Мұнды бүйін келделер біздің театрды қажында көрбен орыс кізілдір, бас келіп амсырып шылар, қажын қайды базы ойынырсілердің болар. Аның есіпсі келіптіріпсі, мен үшін біз ойынырды тадырлың ойынырсіз. Абидеде келіптіріпсі, көр балыпсы ойыны, анағар үйірістік. Бұл мұқты көздіп біз регионына біздің Хакасиядағы орыс тілі чонның олардың алдында көзіп бастепсі. Пустықтығына четігінің на проектін жұртысқа керігі көп көсті вадағы режиссер Сюзанна Оржак, хостшы Зульфия Тодыкова, паза музыка ұстық жызы Олег Чабадаев салғанар. Олық тұсты Москвадағы ақшылығы ползық болбан болзы, сценада ойын жазылар чық, артистерінің кепазада пүрінкі көрінер жық. Ойынғада на көрісіп болбас чық.